Keras nih. Semangat, kesemeng nih. Dah. Segan. Besegan bukunya. Céngcéng aja. Amai, Kak, céngcéng. Hai. Ayo, Bu. Boleh disuruh belam. Rapat, keriting. Ayo, ayo, kalau gitu nih. Kalau gitu. Hah? Bukan nih. Kalau gambar, mau. Ya, ya. Baik. Tenang aja nih. Mau kita main? Hah? Orang lain. Duduk. Ya, kan liman tukang gending. Kak, tulih, Kak. Eh, mikir ke jemaat jadi dong. Dong, nah, dong, dong, dong. Moé tukang kendang. Baik sih tukang cincin. Ngerti? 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 Ya, mahal sang munyi nemune gedé. Berarti munyinya tapi makan kerang, ya. Ada. Marung orang ngerti. Tukang cincin baik sih. Tukang kendang. Atasnya gitu. Bahasa. Ya, Pak. Hah? Nak koja. Nak koja. Koja, Pak, dijang-dijang. Denpasar Selatan, dijan bet ngandang. Hah? Denpasar Selatan, nawang bet ngandang, kak sesai kemo. Pindah. Jadi mesti mampu. Ada. Tukang cincingnya baik sih. Tukang kendangnya mukanya. Jengih-ngih anggon. Idang sing rejek gitu. Cek. Bojang ngil. Yo. Oh iya, berarti sengil ya, ya kerosok. Cuk. Adi ngenil. Yang milu mesengan. Milu mesen. Kemudian isiang cincin sing mesekan gong. Nika nyén. Yén milu mesekan gong apa sing? Kemudian nekak dini. Orén apa? Denpasar. Denpasar. Denpasar Selatan. Buat ngandang. Cak, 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 cak. Cing, adi milu. Usan benehné bebareng, jadi kan sing orén. Bareng jam kerja. Cek, cek. Kan sekarang, tapi bisa. Teman jadi nyalin. Selesai sebenarnya kok di jalanannya. Mau kita menabrak. Ya mentok-mentok kan lo. Ini udah main. Bapak nih, Pak. Hah? Bapak nih, Pak. Apa orangnya? Kan sekarang ini motor. Oh, balik. Ijal deh. Oh, balik. Calonarang. Mau balik. Nyalonarang. Mau malih Nyalonarang. Kan sekarang orang Nyalonarang apa mau balik? Aduh, Pak. Oh, iya. Duh, hebat. Lunas ijo diajak main seger nah. Gelem nih. Iya. Ayo nih. Cara mesanti kan. Dia nak mesanti malah kita ayo. Yang gelem. Cua. Ci. Ci. kan gong lebihan arak ini. Banget. Nyoba. Kemudian minum. Iya, nyam. Apa nih jelekan gendita nih? Apa peritang apa artinya? Kan arak. Ibu nak ya nyam, Pak. Ada. Ini ada. Ada sing ni, ni ke tulis. Langsung aja. Langsung. Ya, kelantik. Ada. Lebih-lebih. Apa artinya itu? Sorry. Oh, yang ini, sorry. Sing Swastiastu. Oh, mau ganti ini. Patuh. Ah, eh? Patuh. Eh? Berbeda kata. Mak, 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 no. Mak, no. Ah. Nah, ini sebenarnya nih. Patuh. Ah, tuh. Ada. Aduh. Ini ciri-ciri si Kangkung sing demenin timpal. Dia mulai demen ke timpal, yang dia negak ini. Sing mau ketemu. Tuh. Mau lah, eh. Pamit, Pak. Dia mau pamit, dia negak itu. Boleh langsung. Nih, tuh. Hebat nih, mentalnya tinggi nih. Runo apa bola kurang Inggris? Hah? Oh. Lah. Mara besik. Wih. Tali kat lagi sabuk. Tali kupas. Tanggung araké maras lega, sing keras araké. Ini disuarakan bekas diorat. Ngiring Ida sesuunan. Ida Betara Siwa pamekas ugra titiang. Di swargan lantas tuah ada sinar. Awinan jeg setata demen kena galang, kena galang idep, galang kena galang peninggal. Nin ngaranang Ida demen. Kemudian ada di swargan. Terus swargan. Genah anaké ané melah-melah. Suruh déwa malinggih di swarga. Ada masih pakadé manusia ulian saja ngidang moksa. Ya, lantas malinggih ditu di swarga mantu. Tanggal dini di mercapada kena beningetan icén lekad uli swarga, icén lekad uli neraka. Ciri-ciri lekad uli swarga, lén, bina. Dikénkén lekad, lara, kéwala ia dueg. Cepikan, ané ngranang dueg, ané ngranang ikan, lekad sik naké ané lacur. Nista. Suwirih ia lacur sing lah apa jeg jemet ia magaé. Jemet ia melajah. Né ciri lekad uli di swarga. Keadaané mandiri, apa gaé bisa, apa gaé temen ina kinanaké. Ia lekad di swarga. Lara dina cenik kala di subané nganten. Dari aco asrama, mara ketemu jodoh, nyak ngeristis legaé temené sing alih teka. Kadi rasa, kal nyambeh punyan gedang, kal ngentung buah gedang, bijin gedang, sing ja mamula, jeg ngentung. Batun tabia jeg nyambeh, sing karuan nanem, kéwala jeg mentik sanah tur mabuah, tur ciri nak lekad di swarga. Kéwala ada nak magimeh, magaé, lekad sing asugih madasar, males. Males, neta. Sanggup. Wani aja. Kirim ini di swarga. Jangan cuma